اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 52-нчи дарс. Къуран аятланы маънасы. Гьашияту Сави деген китапдан. 290-нчы бет. Къуран аят башлана: «ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا». Аллагь сизге буюрмай малайиклени де, пайхаммарланы да Аллагь этип тутугъуз деп буюрмай. Шолай бир тайпалар тутгъан йимик, малайиклеге къуллукъ эте биревлер. Жугьутлар оьзлени бир алимине къуллукъ эте. Христианлар Иса пайхаммаргъа къуллукъ этген. Аллагь ону булан буюрмай. «أيأمركم بالكفر». Аллагь сизге буюражакъмы дагъы дей, капир болмакъ булан. Шоланы сен ким къуллукъ этсе, шо малайиклени Аллагь этип тутса, капир бола деген зат англашыла. «بعد إذ أنتم مسلمون», сиз бусурман болгъан сонг. Аллагьны бир этеген зат къыйышамы? Аллагьны бир этген сонг Аллагьгъа къуллукъ этме тарыкъ. «لا ينبغي له هذا», Аллагь ону буюрагъан тюгюл дей сизге. Сонг: «وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب». «واذكر», дагъы да, гьей Мугьаммад, деп айта, сен эсгер олагъа Аллагьу Таала дигъар алгъан заманны, договор, къатты кюйде, мисакъ деп айта, къатты дигъар. Сизге китапны берген заманны, ай, китапны тюшюрюп, Къуран болсун, алдынгъы оьзлеге китап агьлулар, алдынгъы пайхаммарлагъа берген китаплар бар чы. «وحكمة», пайхаммарлардан дигъар алгъан, сизге берген гьикмат булан. «ثم جاءكم», сонг сизге гелсе, «رسول مصدق لما معكم», Аллагьны элчиси, сизин яныгъызда бар китапланы да герти эте туруп гелсе, «لتؤمنن به», сиз де, пайхаммарлар бусагъыз да, сизден сонг гелген пайхаммаргъа Аллагьны китабы булан инанажакъгъа. «ولتنصرنه», сиз шогъар кёмек де этежекге. Ай, шо пайхаммаргъа къаршы болсагъыз. Бу ахырынчы пайхаммарны гьакъындан Аллагьу Таала дигъар алгъан Муса пайхаммардан, Иса пайхаммардан. Шо пайхаммарлардан алынгъан дигъар умматына да геле къала. Англашылдымы? Биревню гьали бир семьядан атасындан сёз алса, уланлары да тутма тарыкъ шо атасыны сёзюн. Тюгюлмю? Атасы болмагъан заманда. «قال أأقررتم», Аллагьу Таала пайхаммарлагъа айтгъан барысына да. Рухларын яратып айтгъанмы, ону Аллагь яхшы биле. Яратылгъан сонг айтгъанмы? «وأخذتم على ذلكم إصري». Сиз, деп айта, барыгъыз да рази болдугъуз, шо янгы пайхаммар гелсе, шогъар таби болажакъгъа. «وأخذتم», шогъар Аллагь булан дигъар да алдыгъыз дей. Ай, тутдугъуз, дигъар да этдигиз. «إصري», дигъар. «قالوا أقررنا». Бу пайхаммарлар айтгъан, Аллагьу Таала сорагъан заманда: «Сиз мукъурмусуз, разимисиз?» То есть, шолай этежекге сиз. Олар айтгъан, бары да пайхаммарлар: «Разибиз», — деген. «قال», о заман Аллагьу Таала айтгъан: «فاشهدوا», сиз шагьат болугъуз оьзюгюзде де ва сизин гележекде умматларыгъызда да. Гьали гьар пайхаммар билдирген оьзюню умматына ахыр, сонг гележек пайхаммарны гьакъындан, бизин Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. Сизин артыгъызгъа тюшгенлеге де сиз шагьатсыз дей, къыямат гюн. Етишдирмей къойсагъыз, сиз шагьатсыз. Поэтому бары да пайхаммарлар етишдирген. «وأنا معكم من الشاهدين». Аллагьу Таала айта: «Мен де сизин булан шагьатман», — дей. Сиз етишдиргенге дей. Гьали балки умматлар айтса, къыямат гюн Аллагьны алдына баргъанда, бизге пайхаммар етишдирмеди десе, Аллагь айтажакъ: «Етишдирди, мен де шагьатман», — дежек. «فمن تولى بعد ذلك», ким арт берсе шо дигъардан сонг, «فأولئك هم الفاسقون», шо адамлар пасикъ адамлар, ай, гюнагьлы адамлар бек. «أفغير دين الله يبغون», Аллагьны динин къоюп, башгъа динни сююп боламы деген. وله أسلم, Аллагьгъа чы бойнун берген, من في السماوات والأرض, кёклердеги бары да зат ва ерлердеги бары да зат, طوعا, ай, бойнун подчиняться этип, отказ этмеген, وكرها, бирлери бар, гючден бердирген. Оьзлеге гелеген азапдан къоркъуп, масала, капирлер йимик. Тюгюл, бусурманлар оьзлерин оьлтюрежек деп, бусурманланы гючю бар вакъти, гючден боюн бергенлери бар. Хочешь, не хочешь, заставим деген йимик. Аллагьу Таала боюн бермесе кюй ёкъ. Дюньяда бермесе, ахыратда бережек. وإليه يرجعون, Аллагьгъа бары да зат къайтма да къайтажакъ. Шонча уллу кёклердеги айлар, юлдузлар, гюнлер, ерлер Аллагьны буйругъу булан, денгизлер. Тура чы бары да. Гьали бу аятланы маъналарына гелсек, гьали биз охугъан. Аллагь буюрду, Аллагь этип тутмагъыз деди. Малайиклени Аллагь этип тутмагъыз дегенни о англатмай, оланы сюйме ярамай деп. Сюйме ярай, тек юрегибизде токъташма тарыкъбыз. Олар Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан къуллары. Аллагьгъа асси болмай, Аллагь буюргъан затны эте. لا يضرون ولا ينفعون. Амма оьз башына олар, малайиклер, биревге де зарал этип де болмай, биревге пайда этип де болмай. Олар, шо малайиклер, шолай сыйлы болгъан сонг, فنتوسل بهم إلى الله дей. Шо малайиклени арагъа салып Аллагьдан тилеме ярай, неге тюгюл эсе малайиклер Аллагьу Тааланы сыйлы къуллары. Оьз башына пайда бермей, зарал да этмей. Гьали малайиклени пайда этип боламы адамгъа? Аллагьу Таала изну берсе бола. Багь, болмай десенг, багь, биз айтабыз чы, малайиклер сен саялы гечмекни тилей дей. Муна сагъа эте тура, пайда бола тура чы. Ким палан дуаны охуса, эртен болгъунча малайиклер шогъар дуа этип тура дей. Получается, сен саялы дуа болуп тура. Англашылдымы? Муна шо разницасы. Къуллукъ этеген зат, о башгъа зат. Оланы арагъа салып тилейген зат, муна китапларда ярата. А жугьутлар не этген? Жугьутлар малайиклеге къуллукъ эте болгъан, Аллагьны къызлары деп айтып. Шолай терс сары сёйлеп. Христианлар буса Иса пайхаммаргъа къуллукъ этген. Не деп айта болгъан олар? Ва, Иса пайхаммарны атасы ёкъ, значит, о Аллагь болма тарыкъ деп ойлаша. Иса пайхаммар адамланы тиргизе, значит, о Аллагь болма тарыкъ деп ойлаша. Аллагьу Таала бергенни ихтияр тиргизген, о тюгюлмю? Айтып тура чы Къуран аятларда, оьзю де айтгъан, Аллагьны изнусу булан тиргиземен деп. Адамлагъа бир аламат гёрсетмек учун. Гьали экинчи масъала бар эди, онда бир дагъы гелген. Аллагь дигъар алды бары да пайхаммарлардан деди. Шо дигъарны къачан алгъан? Шону вакътиси эсгерилмеген. Къачан алгъан? Англаймысыз? Муну эсгерген, Аллагь дигъар алгъан. Алимлени гьар тюрлю сёзлери бар. Гьар пайхаммардан оьзюнден сонг гелеген пайхаммаргъа инанажакъгъа. Гьали бола чы, бир властгъа тюшген адам артда гелеген гьаким, артда гелеген адамгъа креслону берме сюймей. Пайхаммарланыки олай тюгюл. Пайхаммар оьзюню креслосунда къала, янгы пайхаммар гелсе, шогъар уже таби бола. Аллагь буюргъан шолай. Яда экиси де къала. Бир пайхаммар бир якъда, гьар юртну къадиси болагъанда йимик, пайхаммарлар шолай гьар юртлагъа да йибериле ала болгъан. Бир заманда бир нече пайхаммар болуп бола болгъан. Англашылдымы? Гьали Али асгьаба радияллагьу ангьу риваят этген, гьали пайхаммарлардан алды дигъар гележек пайхаммар деп айтгъан заманда, шу баринен де дигъар алгъан деп айтагъан риваят бар. Шу бизин Мугьаммад пайхаммар оьзлени вакътисинде загьир болуп алса, ачыкъгъа чыгъып алса, бариси де шогъар таби болма тарыкъ деп, ва бариси де олар рази болгъан ва мюкюр де болгъан деди. Шу англата, пайхаммарлар гюнчюлюкден, гюллемекден, оьзюню шу, оьзюню сюймекден арек экенине, арек. Англашылдымы? Мени ерим бермеймен, сенден алдын мен пайхаммар эдим деп, ёкъ олай зат. О да англата, бары да пайхаммарлар деген заманда Адам пайхаммардан башлап бизин пайхаммаргъа геле шынжылы, цепочкасы бир экени. Англашылдымы? Бары да бир зат экени пайхаммарлар. Гьали бу ерде бек ажайып зат бар гьали. Гьали Аллагьу Таала биле чи, о ахырынчы пайхаммар алдагъы пайхаммарланы заманына геле къалып болмай. Тюгюлмю? Аллагь биле чи оьзюню янында ахырынчы пайхаммар деп. Не маънасы бар о вакътидеги пайхаммарлардан сёз алмагъа, гележекде пайхаммаргъа, Мугьаммад пайхаммаргъа инанажакъгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Гьали мундан англашыла, ким яхшы затгъа къаст этсе, шогъар зувап болагъаны. Гёремисен, маънасы болмай деп айтсанг, тюз болмай. Шо гелсе пайхаммар, таби болажакъ эдим, артына тюшежек эдим десенг, шогъар зувап бола. Гьали масала, алдагъы дарсларда охугъан эдик, къазават борч тюгюл буса да, гьали къазават ёкъ буса да герти, масала, сен вдруг шунда къазават болса, Аллагь учун мен де шонда бараман деп негет тутма тарыкъсан деди. Шо негет тутмасанг, сен зайыпсан. Шо негет тутсанг, сагъа къазават этген йимик зувап болуп къала. Англашылдымы? Шо пайхаммар гелмеген чи оьзлени заманында. Шо гелсе, таби болар эдик деген булан шо пайхаммарлагъа савап бола. О кепде яман затгъа да. Пайхаммаргъа инанмас эдим, мени вакътимде гелсе чи, шогъар уступ гетмес эдим деп ойлашса, шолагъа гюнагь болажакъ эди, наказание де болар эди. Адам яман затны ойлашма ярамай. Этер эдим деп сама. Шо этген йимик зувап, гюнагь аласан. Къаст этсенг шогъар, къастынг болса. Оюнга гелип, не болар эдим экен десенг, бир зат да болмай. Валлагь, шо гелсе, мен инанмас эдим десенг, шо вакъти бола. Она шо маънасы бар бу аятда. Гьали Аллагьу Таала айта мунда. Айтды Къуран аятда, ким шо сёзню, дыгъарны алгъан сонг арт берсе деди. Вагь, пайхаммарлар саллаллагьу алайгьи ва салламлар арт берип къоюп боламы сёзюне, берген сёзюне? Не маънасы бар? Муну маънасы, пайхаммарлар арт берип къоюп болмай. Ондан мурат умматлары, гьар пайхаммарны умматы. Шолагъа айтылагъан зат, арт берсе. Гьали христианлар пайхаммаргъа инанмай къойгъан. Кёбюсю. Инангъанлар да бар. Жугьутлар кёбюсю инанмай къойгъан. Шолар, Аллагьу Таала шолагъа айта, ким арт берсе шондан сонг, шолардыр тарыкъсыз, талайсыз, гюнагьлы адамлар деген. Гьали мунда дагъы да айтды бир дагъы аятда. Аллагьны динин къоюп, башгъа динни сюемен дегенде, жугьутлар, христианлар, олар айта болгъан: «Биз Ибрагьимни дининдебиз», – дей болгъан. Эрише болгъан: «Ибрагьим пайхаммарны миллетин юрютебиз биз», – деп, алдынгъы пайхаммарны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа айтгъан: «Сиз экигиз де юрютмейсиз», – деген. Жугьутлар эрише болгъан христианлар булан: «Биз юрютебиз», – деп, христианлар эрише болгъан жугьутлагъа: «Сиз юрютмейсиз, биз юрютебиз», – деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Сиз экигиз де юрютмейсиз», – деген. Англашылдымы? «Ва лагьу аслама», – деп. Мундан гьали маънасы, Аллагьны динин къоюп, башгъа динге сиз таби боламысыз деген заманда, получается, сиз Ибрагьим пайхаммарны дининде тюгюлсюз деген затны Аллагь жавап берген огъар. Ибрагьим пайхаммар Аллагьны дининде эди. Шолар сокъур болуп къалдымы? Онда айтды чы, арты булан Аллагьгъа бойнун берди кёклердеги, ерлердеги бар зат. Аллагь олагъа айта: «Сиз сокъур болдугъузму?» Аллагьгъа кёклердеги, ерлердеги, гюн, бар зат бойнун берген, Аллагьгъа тынглай, а сиз, инсан, тынглама сюймейсиз Аллагьны буйругъуна. Оьзюгюз айтагъан затны айтма сюесиз. Гёрдюнг? Не маънасы бар? Арты булан кёклердеги бой. Гьали сагъа айтсам, масала, эки рабочий барсыз, директоргъа тынглама сюймейсиз. Я сагъа айта, я начальник де шо айтгъанны этип тура. Бизин начальнигибиз де шо директорну айтгъанын эте. Сен кимсен директорну айтгъанын этмей къоймагъа? Шо не йимик? Аллагь да айта, я, сиз неге инанмайсыз Аллагьгъа, неге тынгламайсыз? Кёклердеги, ерлердеги бар зат тынглап турамыса, дей. Англашылды? Уллу пример гелтире. Аллагьгъа къайтасыз деди. Неге тюгюл эсе, гёрдюнг дагъы, Аллагьман деп дав этеген нече юз йыллар Фиръавун берди чи Аллагьгъа бойнун ахыры. Оьлдю чи, сув алып басылтды чы, батдырды чы. Тюгюлмю? Ахыры сен сюйсенг де, сюймесенг де, оьлмей къалып болагъан адам бармы? Бойнунгну бересен сен. Шо бойнун берген, сойма салгъан нечик бола гьайванланы? Шолай адамлар бары да бойнун бере оьлюмге. Гьали сонг геле янгы аят. Шолагъа ошамагъыз деп Аллагьу Таала буюра пайхаммарына, нечик болма тарыкъ Аллагьны ёлун герти тутгъанлар. Къул, сен айт, лагьум, олагъа дей, гьей Мугьаммад, о жугьутлагъа да ва христианлагъа да. Бу къалгъан аятланы, иншааллагь, гелеген дарс охурбуз. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.